htum dan du hkra ngai hkan na. Mungkan na sutgan, mungkan na arawng sadang, ngai hpa mi n lu ai rai tim, kabu gara myit hte Madu a hkauna na ba hta, njang mayam ngai tai na matu, ngai hkan na Madu e na hpang de, n ging dat n hkum tsup ai ngai rai tim, ngai hkan na Madu e na hpang de, htum dan du hkra ngai hkan na, ngai hkan na Madu e na hpang de, n ging dat n hkum tsup ai ngai rai tim, ngai hkan na Madu e na hpang de, htum dan du hkra ngai hkan na, htum dan du hkra ngai hkan na. Dai jang anhte ni chyum daw langai mi hti yu ga, Mahte laika, daw kaba 11, kaji 28. Mahte laika, daw kaba 11, kaji 28. Ngai hku na hti na re. Hkyi ba nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Chyeju kaba sai. Ndai chyum laika gaw, grai manu dan ai chyum laika rai nga, yawng ni mung ndai chyum daw gaw yawng ni ra sharawng ai chyum daw re. Ngai ndai Bhamo de sa ai shaloi, nawku hpung langai a chyinghka lam makau kaw mung ndai chyum daw hpe shakap tawn da. Hkri ba nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, nga kap tawn da. Dai majaw, dai hpe mu ai yawng gaw gara hku byin ai, i nga ai, myit simsa ai. Dai kaw shang ai ni yawng mung myit simsa ai da. Dai hku nga tsun ai. Kaja wa nan dai kaw shang ai ni yawng myit simsa ai kun gaw n chye, myit ngwi pyaw lam lu sai kun gaw n chye. Dai chyum daw gaw grai hkrak ai manu dan ai chyum daw rai nga. Anhte ni shinggyim masha hpe gaw Karai Kasang gaw ndai dinghta ga ntsa hta hpan tawn da ai gaw, hkri ba lit li shangun mayu di na hpan tawn da ai n re ngu hpe anhte ni nambat langai chye ra ai. Hpa baw majaw hpan tawn da ai? Hkri ba lit li shangun mayu ai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe tawn da ai n re ngu hpe anhte ni chye ra ai. Rai timung, masha law law gaw dinghta ga hta asak hkrung ai aten hta, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da nna gaw, bai jaw ai lam gaw amyu myu anhte n ra ai hkrai sha anhte hpe bai jaw ai nga tsun ai ni law law nga, mayak manghkang n ra ai, mayak manghkang mung jaw ai, jam jau jam hkau n ra tim, jam jau jam hkau ni mung jaw ai, manghkang amyu myu mung shabyin ya ai, shatai ya ai, shapru wa ya ai. Karai Kasang gaw hpa baw majaw anhte hpe hpan tawn da ai, jam jau jam hkau jaw mayu ai majaw hpan tawn da ai kun nga tsun ai ni mung grai law ai. Anhte nambat langai chye ra. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da ai gaw, jam jau jam hkau, mayak manghkang hkrum shangun mayu ai majaw hpan tawn da ai n re ngu hpe anhte chye ra. Ngai hpe ndai kana langai mi san ai lam nga ai. Shi gaw hpa baw i nga yang, Karai Kasang gaw da, shinggyim masha ni hpe tsawra ai nga di na gaw, hpa baw majaw ngarai hpan tawn da ai kun nga tsun ai. Hpa baw majaw ngarai hpan tawn da ai kun nga san wa ai. Dai hku nga tsun wa. Ya ndai gaw mungga hkam la taw nga ai, ndai lamang gaw shanglawm taw nga ai, nu wa hpunau ni mung myit yu ga ye. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da nna, Karai Kasang hpan tawn da gaw anhte n tsawra na, anhte hpe n tsawra na hpan tawn da mung n rai, tsawra na hpan tawn da ai. Rai timung, hpa baw mung naw nga ai, ngarai mung nga ai, ngarai mung nga ai. Dai jang gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng hpe ngarai de sa shangun na matu hpan tawn da ai kun ngu ma, myit yu na lam pru wa i? Dai majaw ngai hpe san ai wa gaw dai hku nga san wa, saya da, Karai Kasang gaw masha hpe tsawra ai, masha hpe hpan tawn da nna, rai timung, ngarai hpe mung bai tawn da ai da. Dai gaw hpa baw majaw rai da? Shinggyim masha ni yawng ngarai kaw sa na matu galaw tawn da ai re i nga, tsun ai. Dai jang gaw, mara kap ai nga sai kaw na, yawng gaw ngarai sa ra na rai nga ai. Mara kap ai ni yawng gaw ngarai sa ra na rai. Shi gaw ngai hpe dai hku nga san wa, hpa baw majaw hpan tawn da ai rai da? Karai Kasang a myit hpe n chye yang gaw, gara hku mung anhte ni dai lam hte seng de na n chye na lu ai. Chye na na lam mung, gara hku myit timung, gara hku anhte ni sumru timung, chye na wa na n re. Dai lam hpe chye mayu yang gaw, anhte nambat langai Karai Kasang a myit hpe shawng nnan anhte ni hkap la ra ai, mu lu ra ai, chye na ra ai. Anhte shinggyim masha a bawnu hte atsam marai hte, dai hpe gara hku mung anhte ni n mai chye la lu ai, n lu myit la lu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe n tsawra na ngarai hpan tawn da ai n re. Karai Kasang gaw anhte ni hpe hpa baw galaw shangun ai? Nang ra ai lata u, nang ra ai lata u nga na anhte hpe lata la na lam, tinang ra sharawng hpe lata la na lam jaw tawn da ai. Myen hku nga yang gaw, ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်. ကိုယ့်ကိုယ်ကိုယ် ရွေးချယ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်. Myen hku nga yang gaw dai hku re. Anhte ni hpe Karai Kasang gaw lata la shangun ai. Gara hku lata la shangun ai? Gara hku lata la shangun ai? Ra ngarai mungdan mung nga ai, sumsing mungdan mung nga ai. Dai jang anhte ni gara maga sa mayu ai? Tinang tinang lata la mai. Ngarai mungdan sha tawn da n re Karai Kasang gaw. Hpa baw mung tawn da. Sumsing mungdan hpe mung tawn da. Dai lahkawng nga. Dai jang anhte ni, ndai dinghta ga gaw naw sat hkrung nga ai laman hta, anhte a wenyi, anhte a makam hpe anhte dinglik yu ga. Dai shara lahkawng, dai shara lahkawng hta na, gara shara gaw anhte gaw lahkam taw nga ai kun ngu hpe anhte myit yu ga. Gara maga mahtang de anhte ni lahkam taw nga ai, lagaw lahkam sa taw ai kun? Ngarai mungdan maga de lagaw lahkam sa taw nga yang gaw, shi a matu gaw yawn hpa kaba rai sai. Dinghta ga gaw sat hkrung nga aten hta mung hkri ba lit li ai lam hte seng di nna, yu yak shoi chyum jam jau hkrum nna sat hkrung taw ai. Jahtum e mung ngarai mungdan gaw du ra na nga yang, shi a sat hkrung lam, shi a aprat hpe yu ga nga yang gaw, grai yawn hpa re, matsan mayan yawn hpa rai mat sai. Rai tim, lahkam mi gaw sumsing mungdan maga lahkam taw nga ai nga yang, shi a ntsa gaw, shi a madang gaw grai kabu hpa re, ngwipyaw simsa hpa re. Dai majaw anhte hpe Chyum laika gaw tsun da, hkri ba nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit da, ngai nanhte hpe hpa baw jaw na da, ban sa jaw na da. Dai Chyum laika hpe sha chye ra n re. Kaja Chyum laika a kata kaw rawng ai hpa baw hpe, lachyum hpe anhte ni lu la ra, kam ra, hkap la lu ra, anhte a myit masin hta hkam la lu ra. Ya nkau mi gaw, dai Chyum lai Chyum daw hpe alut hti tina sat hkrung ai ni grai nga. Lu hkra, Chyum laika hpe n yu sha, dai hku na, kalang ta lu hti hkra, dai hku na hti tina sat hkrung ai ni grai nga. Kaja ai myit hta gaw simsa ai n re, myit hta gaw hkri ba lam n nga masai n re, nga taw ai, nga taw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe lata shangun ai ngu, nang gara maga sa mayu ai? Na a makam hte nang sa ra na re, na a makam hte nang du lu na re ngu. Nang hkri ba nna lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit nga, dai chyum daw hpe sha, jahkring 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 hti nna alut lu mat ai shaloi, nang ngwipyaw sai kun, nang dinghpring sai kun? Hkri ba lam hte seng tinang nang tsep kawp kaja wa n nga sai kun? Myit yu ga. Anhte ni a wenyi, anhte a makam masham gaw anhte ni dinglik yu ga. Ja Karai Kasang gaw anhte hpe tsun tawn da sai, hkri ba nna lit li gun ai ni ngai hpang de wa marit. Kaja shi hpang de wa ga nga yang anhte ni gaw hpa baw lu na re, ban sa lu na re, ban sa hkrum ai lam lu na re. Dai majaw mye tsun sai, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe ndai dinghta ga gaw hpan tawn da gaw n tsawra ai majaw n re. Jam jau jam hkau hkrum shangun mayu na hpan tawn da ai n re, tawn da ai n re ngu. Shaman chyeju hpring ai shara de shang lu na matu, shaman chyeju hkam la lu na matu Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da, ndai dinghta ga ntsa hta tawn da ai re. Ngai mung lai wa sai ndai 10 ning hpra maga de nga yang gaw, Karai Kasang ngai hpe lata la ai n rai yang, ngai mung si mat sai, si na lam grai nga ai. Ndai hkye hkrang la lam lu di na, anhte ya ndai Good News nawku hpung hte hkrum ngut na mung, si na lam grai pru wa nngai. Ya aten law law lu ai shaloi, dai hte seng de na ngai atsawm sha bai sakse hkam mayu ai. Ya aten nau n nga sai rai majaw. Dai majaw, si na lam jahkring hkring pru wa ai, machyi di na gaw n re. Dai hku anhte ni ndai lamang laika e dai hku hkan garan ai shaloi mung, si mat na lam ni mu lu ai, hkrum lu ai, hkrum ai, amyu myu hkrum ga ai. Rai tim, Karai Kasang makawp maga ai a marang e ngai gaw, dai si mat ra na shara gaw ngai mahtang si mat ai n rai na, kaga chyasam masha langai mi gaw si hkrum mat ai lam ni, nye a ntsa hta Karai Kasang gaw dai hku hkrum shangun ai, hkrup shangun ai. Rai tim, ngai gaw Karai Kasang makawp maga ai a marang e lawt wa ai, Karai Kasang a chyeju a majaw lawt wa ai. Dai majaw, nu wa hpunau ni, anhte hpe Karai Kasang gaw dinghta ga kaw tawn da ai gaw, jai lang mayu di na re ngu. Shaman chyeju hpring ai shara gaw anhte hpe jai lang mayu di na re. Anhte ni hpe akyu jashawn mayu di na re. Anhte hpe hkri ba na sak hkrung shangun mayu ai n re. Hpa baw jaw mayu ai? Ban sa ai lam jaw mayu ai. Dinghta ga kaw sak hkrung ai shaloi mung, anhte hpe ban sa ai lam jaw mayu ai. Sumsing mungdan kaw mung ban sa ai hku na sak hkrung lu na matu, anhte ni hpe dai dinghta ga kaw tawn da ai re. Tawn da ai re. Ya anhte ni gara hpe lata la sai kun? Sumsing mungdan gaw shang mayu ai, shang mayu ai, shang mayu ai nga, mungga gaw n kam madat, mungga gaw n kam hkam la, dai hku byin taw ai. Ya anhte ndai Tanai myu kaw mung ashawng langai mi hte dai hku rai. Lai wa sai, ndai shata manga lera maga de ngai gaw shana shagu shanhte gaw mungga sa tsun ai. Grai myit pyaw grai hprang wa sai, shanhte grai kabu di na, malu masha ni mung ngai hpe grai sa jaw ai. Nta gaw nawku jawng kaw du hkra sa na, namsi namsaw ni mung grai sa jaw ai, malu masha si htu si mai ni mung grai sa jaw ai shanhte. Rai tim, ndai shata mi laman maga de bai du mat ai shaloi, shanhte ni gaw, ngai hku na sa na mungga sa tsun na ngu yang mung n hkap la ma sai. Saya e, mungga gaw grai hkrak ai, grai madat mayu ai, grau na madat mayu ai nga. Rai timung, anhte a saya ni ndai hku, ndai hku nga ai, anhte nawku hpung ni ndai hku, ndai hku nga ai nga. Hkring mat wa sai shanhte a matang dai gaw. Dai majaw tsun mayu ai. Anhte a sumsing mungdan gaw shang mayu ai nga. Anhte na nawku hpung n re, mungga n mai madat ai. Anhte a mungga mung n re, anhte n sa mai madat ai. Ai, nang sa madat yang, nang hpe masha ni dai hku tsun na yaw, lera hku tsun na yaw, dai gaw hkring mat wa sai. Dai majaw, anhte ni gaw sumsing mungdan shang mayu ai nga jang gaw, anhte ni gaw asak hkrung ai mungga hpe anhte ni sumsing mungdan n lu shang shi ai madang rai yang gaw, anhte asak hkrung ai mungga hpe manoi manat ra, anhte ni gaw madat yu ra, madat yu ra, hkam la yu ra, hkam la yu ra, madat yu ra. Ngai gaw ndai ram mi kamsham wa tim, ndai ram mi ngai Karai Kasang hpe nawku daw jau wa tim, ngai gaw ya du hkra sumsing mungdan shang na lam atsawm sha n chye na shi ai, atsawm sha hkawn hkrang ai lam n lu shi ai. Hpa baw majaw, ndai mungga madat yu ga, ndai lamang kaw shang lawm yu ga. Dai hku na mungga madat wa ya ga nga yang, anhte ni hpe Karai Kasang gaw chyeju jaw wa na lam, chyeju jaw na lam sha nga, bungli galaw ya na lam sha nga. Ya mungga gaw n kam madat, sumsing mungdan shang mayu ai nga, dai ga gaw jahkring hkring tsun ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe lata na na lam jaw tawn da sai ngu. Nang sumsing mungdan shang mayu nga yang gaw, Karai Kasang gaw, nang gaw mungga hpang de sit wa rit, Karai Kasang hpang de sit wa rit, Yesu Hkristu hpe hkap la rit. Dai jang na a hkrun lam gaw, ban sa ai hkrun lam de nang du wa lu na re. Dai majaw, anhte Chyum laika langai mi bai hti yu ga. Yawhan a laika, daw kaba 6, kaji 36. Yawhan a laika, daw kaba 6, kaji 36, ngai hku na hti na re. Rai timung, nanhte gaw ngai hpe mu da ninglen n kam myit dai, ngu nna ngai nanhte hpe san masade ai da. Chyeju kaba sai. Dai majaw, anhte ni gaw yubak mara kaw na lawt na lam gaw, anhte a makam ahkyak ai, anhte ni a kamsham hkap la ai, hkam la ai lam, hkap la ai lam ahkyak ai, hkap la ai lam ahkyak ai. Karai Kasang gaw tsun sai, nanhte gaw ngai hpe mu timung, nanhte n kam ai da. N kam ai shaloi nanhte a ntsa hta ngai gara hku mung chyeju n mai jaw ai, gara hku mung bungli n mai galaw ya ai da. Ngai hpe mu lu sai nanhte ni, nanhte ngai hpe mu lu ai, rai timung, nanhte n kam yang ngai gara hku galaw ya na da. Dai 38 ning hkring ana byin ai langai mi hpe anhte Chyum laika hti yu ga nga yang mu lu ai. Dai shi gaw ana byin taw nga ai gaw Yesu gaw du sa wa na, Yesu gaw shi hpe tsun ai, ngai gaw tsi saya re nga na tsun ai n re, nang ngai hpe kam ai i da? Ngai tsi saya n re yaw da, ngai nang hpe tsi jaw na n re da. Rai timung, nang ngai hpe kam ai i da? Nang ngai hpe kam ai rai yang, na a lagaw hpe sharawt dat u, na a lata hpe sharawt dat u, na a hkum hpe sharawt dat u, nang rawt tsap u da. Dai na 38 ning tup re ai wa gaw, Yesu a ga hpe hkap la dat ai a marang e, rawt tsap dat ai a marang e, shi gaw ana ni yawng mai sai mat sai. Daram 38 ning tup ana byin ai rai timung, Yesu a ga hpe hkap la dat ai a marang e, shi gaw mai sai mat sai. Dai shara kaw ka gumlawt gumhtawn na, kabu ai lam, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, shagrau sha-a ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni, dai dinghta ga gaw asak hkrung ai shaloi, anhte ni ya asak kaba ai ni mung lawm ai, asak kaji ai ni mung lawm ai. Anhte gaw ana byin taw ai, hpa baw, yubak mara ana, ana. Nkau mi gaw 10 ning re ai ana kap na re yubak mara. Nkau mi gaw 38 ning pyi n ga yubak mara ana kap na re. Dai mai sai mayu ai nga jang, anhte ni gaw Karai Kasang dat dat ya ai Yesu Hkristu hpe kam ra ai, anhte ni hkap la ra. Yesu si hkam ai gaw nye a yubak a majaw re ngu hpe anhte hkap la ra. Masum ya nhtoi hta Yesu Hkristu hkrung rawt mat ai gaw, ngai gaw dinghpring na matu re ngu hpe anhte hkap la ra. Ya nkau mi gaw, nang yubak mara n kap sai, n kap sai, n kap sai nga tsun ai. Hpa baw majaw, Yesu si hkam na, Yesu hkrung rawt na, ngai gaw yubak mara n kap sai. Kaja nga yang, n-gup kaw na sha yubak mara kaw na lawt mat ai. Myit masin kaw na gaw yubak mara lawt mat ai lam n nga ai. Anhte myit masin hte kam na ahkyak ai. Roma daw kaba 10 kaji 10 kaw hti yu ga nga yang mung, n-gup hte kam u, myit masin hte hkap la u, yin la u da. Chyum laika hta dai hku nga tsun tawn da. Roma 10 kaji 9, 10 kaw hti yu ga nga yang dai hku nga tsun da. N-gup hte hkap u, hkap la u, n-gup hte kam u, myit masin hte hkap la u, yin la u, kam u da. Dai jang nang dinghpring ai lam, san seng ai lam lu na re da. Dai majaw, 38 ning tup re ai ana hkrum ai wa pyi naw, Yesu hpe hkap la dat ai a marang e, shi a ntsa hta byin nga ai ana yawng mai sai mat ai. Dai majaw, anhte ni mung, 38 ning n ga, gade ning wa rai timung, anhte gaw yubak mara kap taw timung, Yesu Hkristu gaw nye a matu si hkam ai, masum ya nhtoi hta hkrung rawt ai loi ngai dinghpring sai ngu hpe kam ai rai yang, hkap la ai rai yang gaw, dai ni anhte ni yubak kaw na lawt sai, yubak kaw na lawt sai. Hkri ba lit li ai ni n rai sai, ngu anhte ni. Ban sa ai shara kaw du sai, ban sa taw nga sai ni re, ngu hpe tsun mayu ai hku re. Dai majaw, anhte nambat langai hkap la ra ai, kamsham ra ai, ngu hpe tsun mayu ai. Chyum laika langai mi bai hti yu ga, anhte ni. Roma laika, Daw kaba 6. Roma laika daw kaba 6 kaji 18 hta gara hku nga tsun da i nga yang, yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam nanhte tai wa manit dai. Anhte hpe yubak kaw na shalawt la kau sai. Gade a marang e, Yesu Hkristu a marang e anhte hpe yubak kaw na shalawt nna, ya anhte hpe gara kaw tawn da sai rai. Dinghpring ai a mayam kaw tawn da sai da, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai nga sai da. Dinghpring ai ni a mayam nanhte tai taw sai da. Anhte gaw dinghpring ai ni a, dinghpring ai lam lu la sai. Dinghpring ai a mayam rai masai anhte gaw. Chyum laika hta dai hku nga tsun tawn da. Dinghpring ai a mayam ni nanhte tai sai da. Mayam, anhte gaw mayam, hpa baw mayam, dinghpring ai lam hte, dinghpring ai lam mayam rai sai anhte gaw, mayam. Myen hku nga yang, ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားရဲ့ကျွန်, ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားရဲ့ကျွန်, dinghpring ai a mayam rai masai anhte. Mayam, mayam nga yang anhte ni gaw, ndai bungli bungsi hte tsun ga nga yang anhte ni gaw bungli galaw ai mayam n ga. Dai jang bungli galaw ni, bungli galaw mayam a ntsa hta kadai nga, hkawhkam, hkawhkam wa nga. Dai jang anhte ni gaw dinghpring ai a mayam rai masai nga yang gaw, anhte a dinghpring ai a ntsa kaw na hkawhkam gaw kadai rai? Karai Kasang re. Karai Kasang. Anhte hpe Chyum laika hta tsun da hte maren Karai Kasang gaw galaw ya. Hkri ba nna lit li gun ai ni ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na nga. Chyum laika hte maren, jaw tawn da ai hte maren Karai Kasang gaw anhte hpe bungli galaw ya. Dai majaw anhte nambat langai hpa baw sha ahkyak ai, hkap la na sha ahkyak ai, kam ra na re, n-gup kaw na sha, yin la ai n re sha, yau la ai n re sha, anhte ni hpa baw hte yin la ra, myit matsing hte yin la ra, myit matsing hte hkap la ra, myit matsing hte kam ai rai yang dai ni, dai na anhte ni hpa baw rai taw sai rai? Dinghpring ai ni a mayam tai taw sai. Karai Kasang a mayam rai sai anhte ni. Dinghpring sai, san seng sai. Anhte a hkawhkam gaw Karai Kasang re, Karai Kasang re. Dai hpe anhte hkap la ai rai yang, kamsham ai rai yang, dai ni anhte ni ya Chyum laika gaw tsun ai hte maren e, anhte ni gara shara gaw du taw sai rai. Ngarai mungdan gaw du ai ni n rai sai. Sumsing mungdan gaw du lu ai ni rai sai, shang lu ai ni rai sai, ngu tsun mayu ai. Dai majaw, anhte ni gaw ban sa lam hte seng di na anhte gaw lu tawn da sai re. Dai majaw, ndai dinghta ga gaw asak hkrung ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe grau na, grau na jai lang na re, bungli galaw ya na re, chyeju jaw na re. Dai majaw, anhte ni Karai Kasang a nsen hpe galoi ma hkap la nna, madat nna, nawku hpung hte rau, Karai Kasang nchyang mayam hte rau, sasana gaw n-gun mi alu sha anhte tsang tsap ga, shang lawm ga, ngu ndaram mi hku na, n-gun la mayu ai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Jahkring mi akyu hpyi la ga i. Anhte hpe tsawra ai Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa chyeju hpe shakawn nngai. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa kasha hpe hkap la na matu n gring dan ai rai timung, nang Wa gaw tsawra myit kaba hte anhte ni hpe dai ni du hkra, nang Wa sak hkrung ai mungga hpang de du lu na matu, nang Wa tsawra ai kasha Yesu hpe hkap la lu na matu, anhte hpe myit galu galang hte woi awn la ai, zinlum la ai, ndai chyeju hpe mu la ai rai majaw, nang Wa hpe chyeju dum ai. Madu Karai Kasang Wa e, anhte ni gaw hkri ba nna lit li ai ni rai ga ai. Anhte hkri ba taw nga ai, anhte lit li ai gaw yubak a majaw rai ga ai. Yubak a shabrai gaw si na re, dai majaw anhte a gawng malai, nang Wa tsawra ai Yesu Hkristu si hkam nna anhte hpe dinghpring ai ni a mayam kata gaw anhte hpe tawn da nna, sak hkrung shangun ai rai majaw, nang Wa hpe chyeju dum ai. Grau nna anhte hpe dinghpring ai lam hte seng di na, hkawn hkrang lu na matu, chye na lu na matu, ndai mungga hte grau na anhte hpe woi awn la ya rit, grau na nang Wa bungli galaw ya rit. Dai lamang hta shang lawm nga kaji kaba nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta rai tim, grau nna mungga madat ai a marang e, ndai mungga kaw rawng ai Karai Kasang a myit matsing hpe mu lu na matu, hkam la lu na matu, nang Wa chyeju jaw ya rit. Dai Jinghpaw lamang hpe mung grau nna, grau nna galu kaba wa lu na matu, nang Wa ra sharawng hku jai lang ya rit, chyeju jaw ya rit. Ndai ahkying aten hpe nang Wa hpe chyeju dum ai, ngam nga ai ahkying aten mahkra dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang gang let, ap nawng let kru ya hpyi ai Sodom Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Shang lawm ya yawng hpe grai chyeju dum sai.